Puwari ga shagonnaduna laklaba Yelhou Masanna kaya ngasi ki mirolna thawai tapna mangsil laklaba asidagi Kalhounaba Leingak Amadi Meeyam Punna Hotnaminnasi haina Students Union of Kangleipak suki President Ningthoujam Dhanakumar na phongdorakli. Inat ki Masanna yokhatsi haiba theme da sukna chahigi leptana chatharakpa thauram ki saruk ama oina All Manipur Mukna Association ga khutsamnana numit nini chupna chathagadaba Kanglei Mukna Changengnaba 2024 haudokpagi thauramda wafum asi mahakna phongdokibane. Manipur University ki Dr. Kamal Indoor Stadium da pangthokiba thauram aduda Manipur University ki Department of Physical Education and Sport Science ki Head of Department Professor L. Thambal Amadi Suki Advisor L. Jayantasu maru oiba mithung lensing oina sarugyakhi. Ningthoujam Dhanakumar na makatan hai Maihorol dagi aikhoiga shagonnaduna laklaba masana singi manungda mukna kangjei kangna chingba masana kaya ase ngasigi mirolna kaungnarakpagi mami chawna tarakli masimal iramdamgi masana sing ase kauthokhiduna mapandagi pusilakpa masana kayada hena thawai yaushin khibadagi ni haibada haimanba thokloi Iramdam asigi masana sing asina aikhoi bu hakchang fana thamba khakta natana sarit sara haihanbada achauba kanaba kaya piribane asigumba kaya asigi yenglaga mangki gadoraba masana sing ase maru oina mahairoi singda khanghanduna yokhatnabagi pandamda changdamnaba ase pangthokpane masida mahairoi khunai Leingak Amadi Meeyam Punna wakhal taminaduna hotnaminaraga mangki gadoraba masana sing ase kalhausi hainasu mahakna makhata ki Changengnaba aduda lamdamasigi school, college, amadi university kayagi mahairoi chamaromna KZ humpugi makada aduga mahairoi marifutaret na KZ humpugi mathaki category da punna mahairoi chama marifutaret na saruk yaduna changdamna ki. Adung loinana akhoi pangthok chariba competition asi andak sahi asina akhoi ahan boina pangthok chabani matung tarakpa sahi da sui akhoi leptana hariba tung akhoi Yelhou gi shagonnaduna laklaba masana sing haiba tare akhoi muna kudamoin harakanda akhoi kangjei muna kangjei leiriba tongan ba kang sanaba tongan ba akhoi shagonnaduna laklaba akhoi kanglei gi yum kano singa akhoi Koi humina duna laklaba koina ningsim botho thei matam dagi koi lai yaktak dagi shagonnaduna laklaba masana sing asi koi sukna tongan ba competition mayam musil kanta koi hariba koi gi hogol agli batung mirol sing asi da hariba masana sing asi gi koi ningsing hanba koi da khanghan ba koi da kalon asi lai hanba gi madagi adam maduda sahi kudi level lai tam thok sakni